Na ureuëng dalam donya nyoe teuma nyoe meunyoe takeuneuk taneuk peugah bak ureuëng droeneuh, kadang-kadang neuteungoh deungoe hana teungoh bayan. Karena tanyoe ban-ban trok teukeunong u donya nyoe. Makna ban trok deungon donya, mantong maya teuh. Watée taneuk kalon keuhidupan di luwa nyang leubeh jiôh, kadang-kadang han trok paham teuh. Tateu'oh pih hana, taturi pih hana. Bèk ilée taneuk ngieng bak ureuëng laén, kadang-kadang meu-udeb keuluwarga droe keudroe teuh tanyoe han item muphom. Jalur nyang geutempuh lé ureuëng nyang keulompok nyoe, gobnyan selalu saja bertawakal kepada Allah. Peue makna tawakal? Pasrah. "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin," dalam Al-Quran. Bertawakallah kepada Allah. Berserah diri kepada Allah. Karena jalan untuk trok bak ridha Allah Taala le macam. Kenderaan untuk tawoe u akhirat, ngat seulamat geutanyoe bak uroe kiamat. Kenderaan utama geutanyoe na peuet macam. Nyang phon syukur. Keudua, saba. Nyang keulhèe lé geutanyoe tawakal. Nyang keupeuet adalah ridha. Nyambung? Nah, jadi cara geutanyoe bak tamita ridha, bak tawoe u akhirat ngat leubeh seulamat, Allah neubri keukuatan geuyue piléh barangkali. Pilihan nyang laén akan geubri lé Allah. Phon ilée piléh salah saboh. Meunyoe tingkatan paléng bawah, mensyukuri nikmat. Artinya tingkatan paléng bawah, kon rendah martabat. Meusoe-soe cit ureuëng nyang tem syukur. Nyang neupeugah lé Allah Taala, "Wa kana 'abdan syakura." Watée Allah Taala neugambarkan kehidupan Nabi Allah Nuh dalam Al-Quran, adalah Nabi Nuh itu adalah seorang yang bersyukur terhadap nikmat Allah. Nikmat Allah. Nyang ék syukur nikmat nyan para nabi-nabi, para rasul. Nyang ék mensyukuri nikmat peue nyang ka geubri lé Allah Taala adalah para wali-wali, artinya orang yang telah dipilih lé Allah Taala untuk menjalani peue nyang ka neubri lé Allah. Terus mengingat di ateueh nikmat nyang ka neujok lé Allah. Hana mangat cit nyan. Jadi, na ureuëng dalam dunia nyoe gobnyan na geubri kemudahan lé Allah Taala, bermacam kemudahan. Mudah saja gobnyan meunyoe geuneuk tamong dalam syurga. Jangan pernah melupakan nikmat Allah, maka teruslah syukuri nikmat Allah. Peue geusyukur, peue nyang na? Meunyoe na harta, geusyukuri deungon harta, selain gobnyan geuibadat, geumeuseudeukah, berinfak, neubantu ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan. Karena gobnyan juga geurumpok nikmat nyan dari Allah. Adakala na ureuëng gasien dalam dunia nyoe nyang hana sapeue na geuh. Man ék jeuet geutamong dalam syurga, jeuet. Ngon bu, ngon geusaba. Gobnyan hana harta, tapi gobnyan na teunaga. Mensyukuri nikmat Allah Taala dengan anggota, dengan kesehatan. Bak masalah gobnyan geubri cobaan peudeh udeb, han seb sapeue dalam dunia nyoe, gobnyan bersabar, karena nyan nyang neupiléh lé Allah Taala untuk kehidupan gobnyan dalam dunia. Bèk geutreun dalam buet hareuem. Artinya, bèk geuplueng daripada keputusan Allah, bèk geudeungoe peungaruh syaitan, bèk geudeungoe lé gobnyan ajakan nafsu untuk ipeulaku gobnyan beugeutem peubuet dosa. Teungoh uroe kiamat na ureuëng meurumpok pahala syahid. Kiban cara gobnyan geurumpok pahala syahid? Ngon geuteurimong apa adanya. Gobnyan terus beribadat dan berusaha, gobnyan uroe malam na geuusaha, geuilah daya, geujak mita rezeki. Tapi han geucok keucuali nyang haleue nyang geubri lé Allah. Adak beurangkaban le péng, meunyoe péng nyang hareuem han geutueng. Leubeh baik miskin, nyang penting seulamat nanti pada hari kiamat. Keupeue teuma tanyoe kaya that, uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Na peureulée tanyoe bersabar. Óh watée tatem syukur, tatem saba, Allah Taala geubri faedah keupada geutanyoe, geupeuikhlas. Ngon peue geupeuikhlas? Tawakal. Peue makna tawakal? Tawakal berserah diri kepada Allah. Karena inti daripada perintah kepada ureuëng yang beriman, pasrahlah kamu terhadap apa sesuatu yang telah diputuskan oleh Allah. Bèk membantah, bèk lawan. Oleh cara yang terakhir adalah ridha. Yang paling tinggi ridha. Ridha bima kana. Peue atra nyang ka neubri lé Allah Taala, tanyoe tateurimong, hana protes. Hana peugah sapeue, hana beungéh, hana weueh, hana sapeue-sapeue, biasa mantong. Karena udeb dalam donya nyoe, tugaih geutanyoe menjalani peue atra nyang geujok lé Allah. Tawakal juga kon ureuëng sembarangan ék peubuet. Geutanyoe tanyan tapeubiasa droe teuh. Jadi cuba bacut-bacut, bék béuk-béuk susah geutanyoe ka, ha, tapeugah bak gob. Ha, bacut susah geutanyoe ka tapeugah bak ureuëng geude u gampông. Baru dua uroe hana péng, ha, ka tajak meungadu u gampông. Ha, ka tapeugah bak ureuëng nyoe, tapeugah bak ureuëng jih. Meunyoe tajak peugah untuk peureulée pribadi, hana payah. Na kisah, ha. Na kisah jameun masa Muawiyah. Ha, Khalifah Muawiyah, na salah sidroe daripada sahabat Nabi, nan geuhnyan Abu Muslim. Geuhnyan geumudeb dalam masa Khalifah Muawiyah. Muawiyah nyan raja, sahabat nyan. Dasar daripada sahabat Nabi, watée ka gantoe-gantoe khalifah, ka trok geuhnyan jeuet khalifah, tapeugah tingkat. Jadi, óh watée ka meugantoe musém, karena di Arab nyan na musém su'um, na musém lupie. Óh watée ka trok musém lupie, peureulée keu ija limbot. Peureulée keu ija limbot, peureulée keu kayée magun, peureulée keu makanan. Sabab ureuëng han jeuet geuteubiet, até lupie-lupie that, leubeh bak lupie takengon. Meukhib-khib teuh. Beukah kulét-kulét nyang bak lupie. Lagée taduek lam kulkas. Jadi peurumoh Muawiyah, peurumoh Abu Muslim, geupeugah bak lakoe geuh, "Hai lakoe lôn, hai yah aneuk miet meuteumé basa nyoe, hai Abu, nyoe hana treb lé geutanyoe akan meugantoe musém. Nyoe ka trok musém lupie, seudangkan geutanyoe jak limbot hana." Kasihan that Abu Muslim. Beutôi-beutôi kasihan. Hana tapuna. Hai meujak limbot di rumoh hana. Tapi keu hana meungeuluh, keu biasa hana. Lam rumoh brok, na meunan ju. Makanan mian na geupajoh, mian teuka di hana lagée haba nyan. Tapi lé peurumoh geuhnyan kan hana geusaba. Peurumoh geuhnyan kan hana geuibadat. Jadi peurumoh geuhnyan kan ureuëng nyang meukarat that hawa geukaya na. Tetapi karena keadaan mendesak. Geukheun lé Abu Muslim, "Meukiban teuma tapeugah nyoe? Meunoe mantong, neubeudôh neujak bak Muawiyah, meunyoe droeneuh jak pasti geubantu lé Muawiyah, karena hubungan droeneuh ngon Muawiyah nyan göt." Geujaweueb lé Abu Muslim, "Malée lôn. Meunyoe lôn jak meungadu bak Muawiyah, malée lôn." "Ngon soe malée?" "Kan hana peue-peue meunyoe neupeugah bak Muawiyah, kan sering geubantu geutanyoe. Bahkan geuhnyan ngon droeneuh. Ka hana geupeugah sapeue watée neupeugah. Kon ngon Muawiyah lôn malée lôn. Malée lôn ngon Allah." Kiban iman. Malée lôn ngon Allah. Man pakriban cara? Meunoe mantong. Meunyoe neuyue jak peugah bak Muawiyah, lôn hana lôn jak. Meunyoe teukeudi neuyue jak meulakée, neuyue jak meugadée, neuyue lakée seudeukah bak Muawiyah, hana. Tetapi meunyoe pakat peugah haba ngon Allah Taala, taci cuba. Tahe peurumoh geuh, pép-pép peurumoh geuh. Ha, droen ka meunan, ka meunoe, ka meudih. Ha, ka lagée nyoe, ka lagée jih, nyoe kiban cara. Sapeue teutan ka meunoe, ka meudih, ka geupép-pép ureuëng inong nyan. Geubeudôh Abu Muslim hana geupeugah sapeue. Geucok beukal cék, hai peue beukal cék geugantoe bajée. Geucok peue nyang na mudah. Geuteubiet hana geuwoe sampoe singoh beungoh. Beungoh geuteubiet, beungoh singoh barô geuwoe. Óh watée geuhnyan ka trok u masjid bak teumpat seumayang jamaah, geuduek keudroe ngon masjid. Watée ka abéh ureuëng iwoe bak seumayang jamaah, nyan mantong geuduek lam masjid ngon iktikaf. Óh watée ka abéh ureuëng laén, ibeudôh ureuëng laén teuka meugantoe watée seumayang, nyan mantong bak sot hana geuwoe-woe lom. Geuduek ngon keudroe geuh. Geupeugah haba ngon Allah. Jadi, óh watée lheueh seumayang Isya. Seumayang Isya lagée seumayang nyoe, lagée geutanyoe seumayang. Dalam masjid nyan ramé-ramé ureuëng, di antara ureuëng nyang jak u masjid, bak masjid nyan adalah awak kerajaan. Ha, awak kerajaan nyan, bukan anggota Muawiyah, pengawal. Jadi di Abu Muslim geupeugah, "Ya Allah, Droen leubeh neuteu'oh deungon keuadaan lôn, ya Allah. Kareuna lôn nyoe hamba Droen. Lé ureuëng inong lôn, ya Allah, iyue jak lôn bak Muawiyah. Tapi Muawiyah nyan hamba Droeneuh, ya Allah. Bak Droeneuh gudang daripada rahmat. Nyang jok keu Muawiyah, Droeneuh cit jok, ya Allah. Muawiyah kaya, Muawiyah raja. Nyang angkat Muawiyah jeuet keu raja Droeneuh. Tuzillu man tasya' wa tu'izzu man tasya'. Dalam keuheundak Allah Taala lah, siapa yang hebat, siapa yang hina, semuanya dalam keputusan Allah. Lé Abu Muslim geupeugah haba nyang Allah Taala tidak geumeudoa. Muawiyah salah sidroe hamba Droeneuh nyang neutitip harta, ya Allah, nyang neutitip keukayaan bak jih. Teutapi, ya Allah, lôn hana lôn peugah bak jih, hana lôn peugah lôn bak Muawiyah, lôn peugah bak Droeneuh, ya Allah. Andai kata neuneuk keu lôn, nyan cukup mudah bagi Droeneuh. Andai kata meunyo hana neujok, teutapi lôn, ya Allah Taala, teutap akan lôn saba dan mensyukuri di ateueh peue nyang neubri lé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubantu lôn, neubantu keuluwarga lôn. Lôn nyoe hamba Droeneuh. Kareuna Droeneuh peugah peue nyang peureulée neupeugah bak Droeneuh, malam nyoe, ya Allah, ka lôn peugah. Andai kata hana yue peugah lé ureuëng inong lôn, hana lôn peugah, ya Allah. Lôn pribadi mampu. Insya Allah Taala lôn siap. Teutapi na ureuëng dalam tanggongan lôn hana siap. Aulia Allah Taala lagée nyan, lagée nyan geumudeb. Geumeulakée bak Allah Taala, watée na ureuëng laén jak lakée bak gobnyan, gobnyan hana geuteupeue jok, nyan barô geulakée bak Allah. Meunyo keudroe hana geumeulakée. Maka jih tanyoe teuka meulakée treb that geubi lé Allah Taala, bukon ka lakée keudroe teuh. Nyang kana hana tameupeue habéh, lakée laén lom. Geujok lé Allah. Dum nyang ka geujok hana habéh tapeugét lom. Talakée nyoe, talakée jih. Tapi meunyo talakée untuk keubutuhan ureuëng laén, geubri lé Allah. Rupanya watée teungoh geupeugah haba lé Abu Muslim, ideungoe lé awak keurajeuen. Ibeudôh jih, iteubiet daripada masjid, hana imeurumpok ngon Abu Muslim. Iwoe keudeh bak istana, ijak lapor bak Muawiyah. "Wahai khalifah, peue nan teupeue?" "Hana, bunoe di masjid lôn na lôn deungoe Abu Muslim geupeugah haba dan na geuseubut nan droe." Nyan nyang ka paloe. Yo, raja. Yo, gobnyan. Peue geupeugah? Na lôn deungoe salah sidroe daripada rakyat droeneuh, gobnyan na geuseubut-seubut nan droeneuh bunoe watée geumeudoa bak Allah Taala, na geuseubut nan droeneuh. Lé Muawiyah ka geuteusoe-soe nyan. Nan turi nyan ureuëng nyan. Lôn ngieng-ngieng na, tapi hana lôn teusoe nan. "Adakah engkau tahu siapa dia?" "Hana." Geujaweueb lé Muawiyah, "Dia adalah Abu Muslim." Jadi pakriban teuma nyoe, inoe laju lôn peurintah bak ureuëng droeneuh bék neupreh trok singoh beungoh. Geuwoe gobnyan singoh beungoh dari masjid, beuka seuleusai. Peue nyang payah kamoe tangani, peue nyang geupeugah gobnyan bunoe di masjid. Hai geupeugah hana ija limbot, hana makanan, hana nyoe, hana jih, hana pulan, hana pulet. Peue nyang gobnyan peugah bunoe, jok mandum. Dan bék jok siôn. Lipat gandakan apa yang dia mohonkan sama Allah. Peue nyang geupeugah lé Allah, peue nyang geupeugah lé gobnyan bak Allah, bri beuleubeh. Gét, meunyo ka meunan neupeugah jeuet, geucok beunda inan dalam istana, geucok bahan-bahan, ija limbot, makanan lah, meunyo bahasa tanyoe untuk keubutuhan musém dingin. Karena treb musém dingin nyan meupeuleuet. Beudôh peungawal istana geujak intat makanan, geujak intat keubutuhan, lab rab han leuet rumoh, ikeue rumoh meututhon. Dia bagi keu ureuëng laén. Abu Muslim hana geuteupeue nyang mantong di masjid. Ban geuwoe singoh beungoh, ban geungieng ka that jai barang ikeue rumoh. Geuteubiet ureuëng inong, kon geukheun alhamdulillah lé ureuëng inong, geumpet-pet. Nyan ngieng. Kon ka lheueh kupeugah, Muawiyah tiga akai geuh. Pane barang nyoe? Hai ka ijok lé Muawiyah, hai ka ijok lé khalifah. Ka barosa ka kuyue jak keudeh bak istana kuyue peugah. Hana peugah, kan ka gak jok keudroe geuh. Maka keunoe gawa-gawa mulai. Oi, nyang budut nyang bandrok tawoe. Nyan latih geuh. Ha? Nyang lagèe deudeu. Deudeu geupeugah. Hai, ci iem deh. Soe jok nyan? Muawiyah. Ka geujok lé khalifah. Soe jak keu dia lakèe? Hana soe, ilôn kupike droeneuh jak. Hana kujak keunan ilôn. Man ho sineuk hana neuwoe. Kuéh di meuseujid, hai kudeungoe gata pet-pet. Hai lôn deungoe gata le that buet tapeugah haba lôn éh di meuseujid, di meuseujid lôn duek-duek keudroe. Hai peurumoh lôn, sadarilah, ini adalah rahmat Allah. Ini adalah nikmat Allah. Demi Allah, lôn hana lôn lakée bak Muawiyah. Nyang na lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, Muawiyah nyan ureuëng kaya, tapi jih hamba Droen, ya Allah. Kaya jih karena neubi Droen. Gudang rezeki bak Droen raya that, ya Allah. Andai kata neujok keu lôn leubeh le bak Muawiyah, Droen hana gasien, ya Allah. Andai kata hana neujok juga hana masalah." Nyan nyang na lôn peugah bak Allah. Beuklam lôn peugah, gohlom trok suboh, ka geujak jok lé Allah Taala. Syukurilah kepada nikmat Allah. Nyan geukheun tawakal. Man ék na mantong ureuëng model nyan dalam donya nyoe? Dum. Awak droe ka ureuëng tawakal, tawakal ni memang droe-droe ka. Kan hana tajak u blang. Tajak u blang tan, tajak u laôt han, tajak mita seudeukah tan, tajak hue céléng hana, ya tan tan. Inoe deh ada ék beuet rot. Ék beuet, meusalah beuet, beuet Quran, seumayang jamaah, seumayang tahajud, seumayang duha. Teuka trok watée istirahat, ya, ya. Singoh tapeubuet lagée salah, putra nyang peureulée tapeugah bak Allah, tameudoa bak Allah Taala, geupimpin lé Teungku Imum, taamin lé geutanyoe. Na sidroe kah? Trok breueh, na taturi nyang ureuëng mé-mé breueh gurée. Meugampông kah hana tateupat, kadang meungon lôn ureuëng nyang hana meureumpok. Geujak geumeureumpok ngon piké na, geupeuduek ju inan bak posko, Teungku na breueh empat dua boh sak, pat lôn keubah. Keupeue breueh nyoe? Hai keu ureuëng droe nyang na inoe dayah. Geujak ureuëng jih, geumé peue laén, geujak ureuëng laén, geumé laén lom. Di saat geutanyoe tameungadu bak Allah, Allah Taala geuteusoe kirém keudroe geuh, nyang peunteng ureuëng nyang meungadu nyoe bék putôh asa dalam donya. Biasa mantong. Tapi dah peugah. Ha, bertawakallah kepada Allah. Nyang bék geutanyoe ghurur, nyang bék geutanyoe tertipu. Teuh tertipu, bék meurasa taanjob doa geutanyoe ka geuteurimong lé Allah. Katakanlah, "Alhamdulillah." Jadi, lheueh keujadian nyan bak keuluwarga Abu Muslim, hana geupeugah sapeue lé lé peurumoh geuh. Lheueh geungieng meunan keujadian, trok beunda tanpa ada permintaan, bahkan leubeh daripada keupeurluan, lheueh nyan gobnyan baru geumeuudeb deungon apa adanya, hana pernah lé meurepet. Meunyoe geutanyoe le that tapeugah, le that tameupet-pet, nyan hana geubi sapeue lé Allah. Gohlom geujok ka karu, lheueh geujok bahkan meutamah ka karu. Hana geubri lé Allah Taala bék meuganggu. Tapi Allah Taala pasti geujok nyang geutanyoe butuhkan. Nyang peunteng geutanyoe jalanilah apa nyang geupeurintah lé Allah siang dan malam. Nyoe tugaih geutanyoe. Ha, bék tapeugah tacok, bék meuganggu gob, bék meuganggu laén sabe tapeugah. Jaga tugaih droe maséng-maséng. Peue tugaih tanyoe? Seumayang jamaah, igoe seumayang jamaah, sibeudôh jak. Oh, meunyoe na ngon geutanyoe hana ibeudôh lom, pugoe siat. Nyan tugaih geutanyoe inoe. Karena tabantu ureuëng laén untuk na dalam ibadat, nyan pahala nyang ipeubuet lé jih juga geuberikan kepada ureuëng nyang bantu jih dalam ibadat. Allah Taala hana geuriet. Ha. Wa minhum, dan sebahagian daripada mereka itu, nyoe nyang geutanyoe peubuet. Ha? Nyoe ka geupeugah ata geutanyoe. Wa minhum man salaka tariqat ta'lim wal masalah wal mujalasah lil ulama wa istima'il akhbar wa hifdzil ulum. Dan sebahagian daripada mereka itu orang-orang yang merindukan syurga. Selama orang itu berada dalam dunia, adalah orang yang menjalani ia akan jalan ibadat sehingga dia mendapatkan ridha Allah adalah dengan cara belajar ilmu agama. Ha, geutanyoe jak beuet. Geutanyoe na geupeugah lam kitab nyoe. Ha, kitab teungoh tabeuet nyoe. Dia dengan cara belajar ilmu agama, istiqamah geutanyoe watée jak beuet. Meunyoe hana tajak taho tabeuet sampoe jeuet, óh lheueh tapeurunoe ureuëng laén watée ka jeuet. Meuninggai geutanyoe teungoh taék beuet, meuninggai tanyoe teungoh taseumeubeuet. Insya Allah geubi syeuruga lé Allah. Nyang bék lé geutanyoe tertipu dengan kebaikan nyang tanyoe peubuet. Bék riya, bék ujub, biasa mantong. Dan hana peureulée pih tanyoe taandalkan meunoe, taandalkan meudeh. Karena sebanyak apapun amal ibadah nyang tanyoe lakukan, adak beurangkadup le iéleumé nyang na bak geutanyoe, teutap han meuganggu keuesaan Allah. Tajak beuet geutanyoe Allah Taala hana meutamah raya pangkat. Karena diibadat lé hamba, hana tajak juga hana masalah. Allah Taala lagée biasa. Sebahagian daripada mereka itu orang yang menempuh jalan menuntut ilmu agama. Gabui keudroe. Akan jalan untuk belajar ilmu agama dan bertanya masalah-masalah akan beramal. Lagée ureuëng majelis taklim. Kemudian lagée malam nyoe, malam Minggu. Na aduen-aduen geutanyoe, abang-abang tanyoe, geubeudôh that keu beuet. Hana lé geumeudagang lagée geutanyoe meudagang. Geubeudôh geujak gak deungoe masalah ileumé agama, geuteumanyong nyang peureulée untuk geutanyoe. Fokus dan istiqamah, pat nyang na majelis taklim geujak. Peue tugaih geuhnyan dalam dunia nyoe? Geuhnyan selalu saja bertanya tentang masalah-masalah agama dan geujak meuduek-duek dengan para alim ulama dan mendengar ia beberapa hadis dan menghafal ia akan beberapa ilmu. Nyoe geutanyoe ya beuet, lheueh tabeuet tameuulang, lheueh taék beuet malam, óh lheueh nyan tatreun inan, taduek siat tameuulang. Sampai jeuet, sampai muphom teuh. Itu adalah pekerjaan, bèk susah. Nyan sama dengan tanyoe ka takeureuja dalam tu. Bak soe takeureuja? Takeureuja di ateueh nyang geupeurintah lé Allah. Ureuëng meukat geukeureuja bak Allah cit, artinya geumita ata nyang haleue hana geupeungon gob. Tanyoe tajak beuet teungoh tahareukat cit, peue tahareukat, teungoh taibadat, jak beuet nyoe ibadat. Geubri nikmat lé Allah Taala keupada ureuëng nyang beuribadat. Ngon tajak beuet Allah Taala juga akan geupeumudah raseuki. Na ureuëng nyang memang geumita raseuki nyan. Geuilah daya, geuuseuha, geubri pahala lé Allah. Meunyoe geumita ata nyang haleue, geubri pahala lé Allah. Ha, nyoe tanyoe tajak beuet, tabeuet ju ilée. Ileumé nyang ka jeuet tahafai, hadis nyang teuingat-teuingat tahafai, nyang mudah-mudah tahafai, tahafai. Singoh, watée ka trok bak watée tanyoe ka jeuet teuh. Tanyoe ka rayeuk ka tadong, tanyoe ka muphom bacut-bacut. Tawoe gampông. Insya Allah, dub masa tanyoe peuhabéh inoe dalam dayah. Padum thon lé geutanyoe. Ha, tajak beuet. Allah Taala mandum na peuhitongan. Padum na habéh péng bak tajak beuet, ata nyan geubalah mandum lé Allah. Sambông. Padum na habéh péng keu ka. 2 juta saboh. Nyan teuka woe teungoh geubayeue ata nyan lé Allah. Deungon cara geujok laén lé Allah Taala. Pat maken le tapeuhabéh péng tanyoe untuk tamita taturi agama Allah, maka akan leubeh le nyang neubalah lé Allah Taala singoh geutanyoe watée ka tawoe gampông. Na ka ngieng nyang ureuëng malée-malée. Abu-abu tanyoe nyan, gurée-gurée geutanyoe, gurée daripada gurée-gurée geutanyoe. Putra nyang hana geudumpeue na. Pakon le that ka geupeuhabéh péng tanyoe untuk agama nyoe. Untuk geupeubuet ureuëng jai that geupeuhabéh péng. Geumita péng phon geubloe tanoh. Nyan péng droe geudumpeue keudroe, hana péng geujak mutang. Geupakat ureuëng untuk bantu. Kon bantu droe, geubantu untuk ngat na teumpat meurunoe ileumé agama. Hék leulah geuh, susah geuh. Óh lheueh nyan ka na tanoh ka geuteumiké keu bilék, ka na bilék ka geupike keu balée. Hana habéh-habéh buet. Jai that-that geupeuhabéh péng. Nyan péng nyang geupeuhabéh nyan. Wajahadu fi sabilillah bi amwalikum. Berperanglah, berjihadlah di jalan Allah dengan apa yang kamu miliki. Peue nyang ka lheueh geubri lé Allah. Na harta, pakai harta. Na nyawöng, pakai nyawöng. Na teunaga, pakai teunaga. Nyoe tanyoe teungoh tabeuet hana tapuna. Péng teutan, teunaga teuhan. Kiban cara tabantu agama, nyang keu ngon taék beuet. Ék beuet meuulang, seulaweuet, beuet Quran, seumayang wajéb, seumayang sunat. Tameudoa. Nyan meudoa nyan adalah mempergunakan lidah untuk membela agama Allah. Meudoa bak Allah Taala, peugah bak Allah Taala peue nyang peureulée. Tapeuhabéh umu lé geutanyoe dalam dayah. Tapeuhabéh umu geutanyoe bak dayah beuet. Tapeuhabéh harta geutanyoe untuk jeuet ileumé agama. Bék ie keu gasien beuh, hana geupeugasien lé Allah ureuëng jak beuet. La maqutun li talibil ilmi. Neupeugah lé para alim ulama, la maqut li talibil ilmi. Tidak akan pernah ada kejadian dalam dunia Allah menghinakan orang yang belajar ilmu agama. Tateupeue lé geutanyoe, la maqut li talibil ilmi. Arti jih peue? Ureuëng nyang jak beuet, ureuëng nyang mita ileumé agama, sampai jeuet geuh nyang geupaham deungon ileumé nyang gobnyan mita, watée geuwoe u gampông, hana ceurita ureuëng nyan udeb papa. Hana barang lom. Oh, tapeugah tanyoe na goe tangieng ureuëng, Abiya. Ha, di daerah jih ataupun gampông lôn gobnyan ureuëng jak beuet jih. Ha, tapi 'oh watée trok u gampông nyan na sapeue na meuhonda brok saboh that. Oh, nyan kan salah gobnyan. Ci pareksa beubeutôi ilée. Geutanyoe hai tahuköm gob. Bék tajak kalon ureuëng nyang model nyan, tapi kalon-kalon lah nyang model laén. Kadang-kadang gobnyan seulama di dayah hana geubeuet. Geuwék-wék droe. Dia seumayang jamaah ngon WC dah. Ha, teugeuyue ék beuet kadang geupeugah, geupeugah sakét pruet geuh. Geupeugah mumang gadôh geupeugah teungku keudroe geuh. Jujur geutanyoe deungon Allah, jujur geutanyoe deungon amanah nyang geujok lé Rasulullah. Ci beuet beubeutôi. Tidak ada orang yang menuntut ilmu agama itu menjadi pengemis dalam dunia. Hana lom tangieng ureuëng woe dayah geujak mita seudeukah, mita beuet siaré. Hana. Na ureuëng geujak beuet malém na geuseumeubeuet, tapi gobnyan hi hana kaya, hana peureulée. Hana peureulée keu kaya gobnyan. Hana moto, hana honda, meutangieng geutan, memang hana geujak saho. Na ureuëng jok tangieng gobnyan geupulo. Pakon hai geujak saho gobnyan, geuduek keudroe geuh rumoh. Geuseumeubeuet gobnyan keudroe geuh, hana geupeureulée sapeue. Karena gobnyan pih tugaih geuh hana rayeuk that. Nyan kon hana kaya, tapi gobnyan hana geulakée bak Allah Taala untuk mudah geujak-jak dalam donya. Allah Taala geubri keu geutanyoe meunurot keubutuhan teuh. Meunyoe ka peureulée geujok lé Allah. Lôn pribadi ka lôn rasa dan teungoh lôn rasa tanyoe. Meunyoe memang peureulée geubri lé Allah. Hana tajak mita, hana inoe, hana meunoe, hana meudeh, taduek keudroe teuh. Hai tapeubuet BBE tapeubuet. Adak becak-becak kana keu ngon tajak-jak. Nyang peunteng keu bék bulut teuh. Geutajak tajak seumeubeuet siat, tajak bak peureulée nyang geuyue jak lé ureuëng siat untuk tapeunuhi undangan gob. Na keumudahan geubri lé Allah, geubri lé Allah. Ladôm ureuëng gobnyan kan hana, memang hana peureulée, hana geujak saho. Nyang peureulée tamat lé geutanyoe. Adakah deungon tajak mita iéleumé agama tanyoe akan jeuet keu ureuëng gasien deungon tatawoe dari dayah? Meunyoe beutôi tajak beuet, maken treb tajak beuet, maken rayeuk keuseumpatan untuk bahagia, maken göt jeuet geutanyoe nyang teungoh tameurunoe, maka udeb geutanyoe dalam donya maken mulia. Tapi nyan bék tahawa beuh. Ha, meunyoe teukeudi meunyoe meunan, berarti droe kunyong kubeuet juah na kuwoe-woe. Ha, ngai ramé ureuëng teungoh jak bak droe. Nyan hana geubri sapeue lé Allah. Nyan geujok. Pakon? Karena geutham geutanyoe, han geubri mita iéleumé untuk mita meugah dalam, ha, lijahid. Ha, nyan hana geubri. Hana geubri keuseumpatan meunan lé Allah. Maka, ha, beuyakin-yakin, ha? Beuyakin-yakin bak tabeuet, sebahagian daripada orang yang menempuh jalan akhirat adalah dengan cara menuntut ilmu agama dan bertanya tentang masalah agama dan berduduk ia dengan para alim ulama, mendengar ia akan hadis-hadis yang dibicarakan oleh Rasulullah melalui dengan babah para ureuëng yang alim-alim, wa hifdzil ulum, dan menghafal ilmu-ilmu yang telah dia pahami. Nyang ka jeuet hafai, nyang ka jeuet hafai. Nyang ka tabeuet kana keusimpulan, cok polpen, cok buku tuléh. Ha, bék lé tinggai bak kitab. Sabab ngat mudah untuk tabaca. Lagée nyan cara nyang ka lheueh geupeurunoe lé ureuëng awai-awai di saat belajar ilmu agama. Beu treuk. Wa kana tariqa yahtaju fihi ilal mauqufi wa dalil ya'khudhu fihi wa yusallimu minal hirati wal fitnah. Artinya, dan sekalian jalan yang tersebut itu berkehendak ia di dalamnya kepada tempat berhenti, dan berkehendak kepada guru yang mursyid, dan menunjukkan ia akan segala jalan, tempat mengambil akan dia tarikatnya di dalamnya, supaya sejahtera daripada ilmu yang sesat dan fitnah, seperti kata Sayyidil Mustafa Al-Bakri rahimahullahu taala, "Man salaka tariqa," yakni dalil, "min ghairi syekh, taha wa dhalla, taha wa dhalla, wa halaka minal ma'al halikin." Barang siapa menjalani ia akan jalan tarekat ahli sufi ini, nyang ka lheueh geupeugah likot na seubahagian ureuëng geuibadat, geuseumayang sunat, geupuasa sunat, macam-macam tu. Nyan ubé ka lheueh geupeugah likot. Nyan tuléh nyang siat. Ha? Ha, nyan teungoh teutalakée beuna ureuëng tuléh, beuna buku. Ha, dari phon. Artinya, banyak cara menuju dalam syurga. Teuh-teuh cara tamong dalam syurga. Nyang geupeugah dalam kitab nyoe, teutangieng dalam kitab laén, le lom. Beda jalan tapi sama tujuan. Padum boh macam, ci tuléh peusapat siat. Nyan buku nyang ka lheueh meutuléh nyan, meunyoe teukeudi göt meutuléh, tapi hadiah singoh. Droen ka lheueh lôn peugah bak ureueng droen. Neutumuléh. Nyang ka lheueh tabeuet malam nyoe, na tabeuet. Cok keusimpulan tuléh, cok keusimpulan tuléh. Teungoh tapeugöt keu buku. Watèe tawoe gampông jeuet tahadiah keu mak, tahadiah keu ayah teuh. Seulama tanyoe tinggai dayah geupeuna na ileumèe nyang ka tareumpok, maka tacatat bak buku droe maséng-maséng. Teungoh meunyoe peureulèe tacetak, tacetak. Kon tajak peubloe, tapi untuk tabagi keu ureueng nyang peureulèe deungon bacaan-bacaan ileumèe agama. Soe nyang jak u dayah tahadiah teuh. Tacetak beugöt, taikuti beugöt, óh lheueh nyan tapakèk kulét beugöt, trok-trok jamé keunoe u dayah tajok. Karya tuléh seupôt, ata awak droe kajok yue keudroe keuh. Na jamé kadang geujak u dayah barangkasoe. Na ureueng geujak keunoe u dayah geuyang mé-mé. Tajok buku saboh. Soe tukang jok? Nyang keu ureueng tuléh. Watèe ka meusapat, teungoh ka lheueh tapeusapat mandum, geutanyoe beuna karya tuléh. Hana tatu'oh tuléh ngon bahasa Arab, tatuléh mantong ngon bahasa Latin. Mai lôn hana göt tulésan lôn bagi, asai ka tu'oh baca keudroe keuh mantong. Peue ka pike keu baca gob. Teungoh watèe ka jikeutik lé ureueng, ka baca keudroe keuh jikeutik lé gob. Nyang keusimpulan jih, beurangkapeue mantong jalan nyang ka lheueh geupeugah di likot, nyang ka lheueh tabeuet lé geutanyoe bacut-bacut, geupeugah bak geutanyoe ubé na buet nyang ka geupeugah di likot, teumasok cara khulwah, cara uzlah. Na ureueng nyang di gobnyan geupeuhabéh watèe untuk geubantu manusia nyang na dalam dunia bak geumita ridha Allah. Peue mantong nyang tapeubuet hai aneuk meutuwah, teutap lé geutanyoe membutuhkan kepada orang yang mengajari kita dalam satu-satu amalan, supaya bebas geutanyoe daripada jalan yang sesat dan selamat daripada fitnah. Artinya fitnah syaitan. Itipèe geutanyoe. Barangkapeue buet nyang tapeubuet, han jeuet jiôh geutanyoe daripada mursyid. Jak tanyong bak ureueng. Nyoe kiban cara ilôn lôn peubuet ata nyoe. Han jeuet jeuet tapeubuet-peubuet keudroe teuh. Jak seumayang-seumayang jamaah ju galak-galak tanyoe jeuet. Tanyoe jeumot jak seumayang jamaah. Trok seumeujid meutateupat dong dah. Igob di rukuk, tanyoe tanyong tidak. Igob di sujud, dia tasaleuem sidak dong. Asik. Kiban cara niet, kiban cara mutabaah dan lain sebagainya. Peureulèe ata nyan. Maka apapun nyang ka lheueh geupeugah, nyang ka lheueh geupeugah bunoe kon, meunyoe teukeudi hana gurèe bak geutanyoe, hana soe peutunyok bak geutanyoe, maka ureueng-ureueng nyang hana soe peutunyok geupeubuet galak-galak gobnyan, nyan hi sagai ibadat, tapi i gobnyan kon ureueng nyang beuribadat. Singoh watèe maté putra balasan Allah Taala, wa halaka ma'al halikin. Dia itu akan binasa bersama orang-orang yang artinya, na'udzubillah, mati hana seulamat iman. Peue sabab? Tajak gamba-gamba deungon ibadat, tajak pujoe Allah Taala, sedangkan geutanyoe hana makrifat, hana mengenal peue mantong nyang ka lheueh geuyue dalam agama. Semoga geutanyoe paham, semoga geutanyoe mengerti, semoga Allah Taala neubri keu geutanyoe kemudahan, beuistiqamah, beugeubri keukuatan untuk tapahami agama Allah dan beuék tamuphom lagèe nyang geuyue dalam agama dan beuna watèe keu geutanyoe beugeubri keuseumpatan lé Allah untuk tapeurunoe ureueng laén. Insya Allah, wallahu a'lam.